Hastete kendra hafane samung bai lukorok belaikano khasrang laijak hakotorni mantri bokrong Narendra Modi te mantri okra Dr. Manik Sahane toidilmung bai hasteni lukorok hafangni kwbangma project ni shepsap manai tongo Agartala Municipal Corporation ni samung bai belaikano khasrang laijak tongko song lukorok aboni bagoino tabokni hafangno tebe belaikano khatung khaja anglaijak hanai Koktisal 7 Ramnagar bidhansabha kendra ni batainai Dipak Majumder saka final by election ni bagai sadarne bkhaste achukha Ranjit Das ni thanebo nomination Rikabo, Korsatai Kalaibo, 2023 Bisi ni December Talo, Thika 7 Ramnagar Bidhansabha Kendra ni MLA Surajit Joto. Both himani bagayno bumabufani yagni kaka tongko sang lukurok asuk thai buksano supungna ni bagayno 7 Ramnagar Bidhansabha Kendra bo BJP ni wngwi batainai Songharka Mayor Dipak Majumder no Bisi kwtalni Asalo Agartala City ni Durga Chowmony ni Bania khwlainai rok bai malaiwi koklam salaikha bo thainai MLA ni jengsajak samung rokno mokthang khwlainai khanai saka Dipak Majumder duko sukoni zorawo o amsani lukurni ganawo tongnai khanai bai kokrika tei salbreni yagulo no chongmari angnai Asalo joto no bodrinani koimoni logi wo kwtal Bisi ni joto no kha-kaham te hamjakma yapharkha 7 Ramnagar Bidhansabha Kendra bo BJP ni wngwi batainai Dipak Majumder আমি রামনগরবাসীর সঙ্গে সহবাসী রাজ্যবাসীকে বাংলাদেশ নববর্ষে আমি বাজারে প্রত্যেকজন ব্যবসায়ীর সঙ্গে শুভেচ্ছা বিনিময় করে এসেছি নববর্ষের শুভেচ্ছা করেছি এবং যারা ক্রেতা বিক্রেতাদের সঙ্গে আমার দেখা হয়েছে আমাদের এলাকার নির্বাচিত প্রতিনিধি আমাদের বাজার কার্যকর্তা এবং বাজার কমিটির সকল সদস্যরা এবং নির্বাচন সামনে শুভেচ্ছা Ramnagar ni hamkrani bagai shakthare samang khwlainai khanai Koktisal Kogrika 7 Ramnagar Bidhansabha Kendra bo BJP ni wngwi batainai Dipak Majumder aboni logi bo Bania khwlainai rok bai malaiwi koklam bo salaikha bo Bureau Report Kokram